Buenas noches, profesora Daisy. Hoy les quiero mostrar mi comedero para perros. Mi comedero para perros. Ahora sí, miren cómo lo corto. ¿Qué es eso? Es botella de lejía. Con esa voy a No. Ya. dar de comer a los perros. Ya. Listo, ahora la pegamos. Le echamos arroz. Eso es como si fuera su comida del perro. ¿Cómo se llama su rico can? Se llama la comida del perro. No sé. Ya. ¿Lo he hecho todo? Sí. Ya, muy bien. Y por ahí podrá comer. Por acá, ¿no? Déjalo. Y acá se va a guardar también la comida. ¿Ves? Ahora sí. Así vamos a dar de comer a muchos perros de la calle para que estén bien. Acá en este espacio vamos a echarle agüita. Acá en el espacio vamos a echar agüita. Gracias.